Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. УдГУысь финно-угроведения, кылосбуръя но журналистика институтын «Кыл вуко» вожвылъяськон радъямын вал. Башкириысь Ренат Галямшинлы 70 арес. Улосчиосыз сое бадӟым удмурт шуо. Мар понна, Лена Слесарева вералоз. Адӟем карымон юалляськонын вормисьёсты пусйизы Ижкарын. Конкурсэз «Мынам Удмуртие» радиоын ужасьёс дасяло. Чакламтэ интыосы ворто Ижкарысь люкам лымыез куд-ог огазеяськонъёс. Сюлмаськемзэс верало завьялъёс. Сыӵе интыос уноез ӵапак ёрослэн бусыосаз. Чемошур гурт дорысь та бусы гурезьёслы тупа ини. Нунал ӵоже татчы 10-лэсь трос самосвалъёс лымы ворто. 6 гектар бусы букосъёс улын. Кызьы шуэ Дэри ёрос администрациысь ёзэтэн кивалтӥсь Сергей Матвеев, таӵе югдур бадӟым шугъяськонъёсын берытскыны быгатоз. Тулыс сылало лымы шуназ ке, музъем аслэсьтыз ӟечлыксэ быдтоз. Собере шунам лымы ву тыметэ васькоз, чорыгъёс, будосъёс бырозы. Нош кыӵе огазеяськон татчы лымыез ворттэ, тодмо ӧвӧл на. Ижкарысь вань подрядчикъёс юри чаклам интые нулло, шуизы сюресэз тупатъясь управлениын. Чемошур югдурез нош прокуратура эскероз. Таӵе интыос сярысь шаерам улӥсьёсты кивалтэтъёсы ивортыны куро. Сарапулын респираторъёс поттыны кутскизы. Пичи предприятие кылем ар пумын гинэ усьтӥськиз. Кык толэзь ӵоже ваньбур поттонзы радъяськиз. Сыӵе луонлык сётӥзы ужзэс мытӥсьёс понна Сарапулын чаклам капчиятонъёс. Сарапул азинскыны капчиятэм луонлыко инлык басьтэм одӥгез кар. Удмуртиын со али одӥг гинэ. Респираторъёс поттӥсь предприятие усьтӥськыкуз туж юрттӥзы Сарапул карлэн администрациез но Удмуртиысь экономикая министерство. Инты висъязы, резидент инлык басьтыны юрттӥзы. Резидент азе чурыт куронъёс пуктӥсько: ар ӵоже ужатозязы 10 яке солэсь трос ужан инты кылдытыны кулэ. Али предприятиын 20 адями ужа ке, пӧсьтолэзёзь ужасьёсты 50-озь вуттыны чаклало. Туэ ар ӵоже татын 2 миллион котыр респиратор поттыны чакламын. Вуоно арын куинь поллы йылтыны малпало. Пусъёно, ТОСЭР ӵектосэ пыриськись резидентъёс федерал коньдэтэ 5 ар ӵоже выт тыроно уз луэ. Нош 2020-тӥ арын Россиын водительёслэн электрон ужкагазъёссы кылдозы. Соин ӵош ГИБДД-ын ужасьёс транспортэз дугдылытэк эскеронъёс ортчытыны быгатозы. Полициын ужасьёс, кылсярысь, тодыны быгатозы машиналэн паспортэз яке люкаськем тыриськон сярысь ивортонъёсты. Соос огъя базае люкаськозы. Электрон сӧзнэтлы луыса, ПЭЧИ ужкагазъёсын ворттылӥсьёсты капчиенгес шедьтылозы но тыриськонъёс юнматъялозы. Нош сюрес вылын мынон-ветлон куронъёсты ӵем тӥясьёс вылэ ватсаса санкциос чаклалозы. Выльдӥськон улонэ пыӵаны кутскемен машинаен сюрес вылэ потыку паспорт гинэ кутоно луоз. ГИБДД-ысь ӧнерчиос автомашина сярысь иворъёсты номеръёсъя тодыны быгатозы. Нош кагаз правилоысь пумен куштӥськозы. Туркмен-удмурт рок. Киужез кутыса, кылэз слогъёслы люкон. География удмурт кылын. Туж пӧртэм но тунсыко урокъёс ортчизы туннэ УдГУысь финно-угроведения, кылосбуръя но журналистика институтын. Татын «Кыл вуко» вожвылъяськон радъямын вал. Туркмен кылын бакча удмурт сямен? Бакча. Бакча. Хыяр удмурт сямен? Кияр. Ага. Дальше. Кешыр. Кешыр. Мастер-класс возьмато Глаз пединститутын дышетскись пиос. Атавели но Хан Туркменысь вуэмын. Пединститутын соос удмурт но англи кылъя тодон-валан люкало. Туркмен кылын ата, а удмурт сямен? Атай. Шонер. Удмурт кылын энә, удмурт сямен? Анай. Молодцы. «Кыл вуко» вожвылъяськон финно-угроведения, кылосбуръя но журналистикая институтын туэ куинетӥзэ радъяське. Отчы мыло-кыдо пырисько вузъёсысь студентъёс, техникумъёсын дышетскисьёс, школаосысь нылъёс но пиос. Со герӟаськемын туннэ нуналлэн азинскеменыз, малы ке шуоно, студентъёслэсь быгатонлыкъёссэс ми эскерыны кулэ не только экзаменъёсын, но адӟыны соослэсь практической быгатонлыкъёссэс. УдГУысь Анастасия Поторочина нылпиосты слогъёслы люкыны дышетон мастер-класс возьматоз. Но та уж капчиен мед сётӥськоз шуыса, солэн аслаз амалэз. Нумырлы кельшись открытка. Конкурсэз ортчытӥсьёс пусъё: пыриськисьёслэн дасяськемзы тужгес но техникум, колледжъёсын дышетскисьёслэн туж ӟеч. Жюриос кутско ке эскерыны, кудзэ ужез лэсьтомы, таиз-а нырысетӥ инты, кыкетӥяз инты. Котьку но туж сыӵе ченгешонъёс милям луо, малы ке шуоно, котькуд дышетӥсь, котькуд техникумысь туж зол дася аслэсьтыз нылпизэ, аслэсьтыз студентсэ, со одно ик мед вормоз шуыса, со вылӥ профессионал мед луоз шуыса. Пала мынӥськом мур пыдын. Паллян пала, паллян пыдын. Котькуд урокез ӟуч кылъёсты кутытэк удмурт сямен гинэ ортчытон. Вожвылъяськонысь одӥгаз секциын ӵапак та быгатонлыкез дунъяло. Огорчи ёросысь вуэм нылъёс географи но технологи урокъёсты удмурт кылын ортчытыны тыршозы. Секытэз вал удмурт сям, ну, удмурт кылэ берыктыны. Ӟуч кылэ терминъёсыз. Но туж тунсыко вал ужаны. Туркын, например. Туркын со группа. Трос вал. Да, да. Туэ вожвылъяськонын быгатонлыкъёссэс куинь пумо секциосын эскеризы. Школа предметъёсты анай кылын нуон сяна, туала амалъёсты удмурт кыл урокъёсын кутон но киужъёсты дышетон. Вормисьёсты кузьым но чакламын, со тупалоз институтэ пырыны малпасьёслы, соос экзаменын люкам баллъёссы вӧзы эшшо 10-сэ ватсаны быгатозы. Светлана Добрякова, Елена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кузпалъяськыны малпаськисьёс ЗАГСэ куриськон гожтыны табере одӥг ар ӵоже быгато. Катэ воштӥськонъёс пыртэмын. Кусыпъёссэс ужкагаз пыр юнматыны мылкыд карисьёслэсь сӥё-дано нуналзэ азьвыл ик бырйыны луонлыксы кылдӥз. Ӧнерчиослэн малпамзыя, тазьы сюанэн герӟаськем куд-ог ужрадъёсты азьпалтыса пусйыны луоз. Шуом, кытчы ке куштэтскыны мылкыд турпутёвка дырызлэсь вазь дунтэмен басьтыны луоз. Сюанъёс сярысь верано ке, ЗАГСын ужасьёс таӵе лыдпусъёсты шараяло. Кусыпъёссэс юнматыны Удмуртиын 12 процентлы ӧжытгес мылкыд карисьёс луизы кылем арен ӵошатыса. Мийым 8,5 сюрс кузпалъяськисьёс ке вал, нош люкиськисьёс 5,5. Лыдпусъёсты чаклано ке, тросгес яратонэнызы герӟасько Глаз, Сюмси но Яр ёросъёсын. Бадӟым удмурт. Тазьы нимало Башкортостанын Ренат Галямшинэз. Юнме уг, та адями нюлэс возёсын станокен ужась ӧнерчиысен азинлыко возёс кивалтӥсь дорозь будӥз. Со сяна, туж уно лэсьтӥз Башкириысь удмуртъёсты сайкатон ӧрын но. Ренат Галямшинлы луыса татын кылдытэмын но азинлыко ужа Удмурт йӧскалык центр. Туннэ та гажано но дано адями 70 арессэ пусъе. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, зарни адямимы. Ой, возьмат дыр ук. Зарни адями, бадӟым удмурт. Мукет сямен Ренат Биктимирович шоры вазисез но ӧвӧл. Пичильтык тани книгаос ваим, выль книгаосмы, может, лыдӟоды, Владыкинлэн туж берпум потэм книга. О, берпум потэм книгаез. Тӥ котьку но, Ренат Биктимирович, милемыз утялтӥськоды вал чечыен. Башкир чечыез ми котьку шуиськом вал самой ческыт. Татын пичильтык тоже чечы ваим, мылкыд карыса. Тау. Туж, туж юн тазалык сӥзиськом. Тау. Ми тӥледыз туж, туж яратӥськом, Ренат Биктимирович. Мед тазалыкты луоз. Ренат Биктимирович туж кужмо адями, верало сое тодӥсьёс. Ужан сюресэз станок сьӧрын кутскиз. Бӧрысь водитель луыса ужаз, собере агроном. Ужаны быгатэмзэ адӟыса, солы возёс кивалтонэз оскизы. Дэмен эштослэн тӧроез луыса, со ог 30 ар ӵоже тыршиз. Солы луыса колхозэ пырись гуртъёсын клубъёс, школаос, нылпи садъёс, спортзалъёс, квартираос ӝутэмын, сюресъёс лэсьтэмын. Котькуд удысэз басьтоно ке, вот тӥни солэн ужез, тани общественной ужез басьтом, или тӥни со но основной ужзэ, тӥни со ведь отын эштослэн кивалтӥсез вал, кудӥз дэмен, сыӵе колхоз шуиське. Вот трос-а сыӵе кивалтӥсьёс дыр, асьме вылӥ элькунъёс, президентъёс вуыло, а со дыр ведь кык президентъёс вуылӥзы. Мукетыз вормем уж — Башкириысь удмуртъёсты сайкатон, огазеян. 1996-тӥ арын татын нырысетӥез конференция ортчиз. Отын кылдытэмын вал удмуртъёслэн йӧскалык центрзы. Нош кивалтӥсез валамон луиз Ренат Галямшин. Центр туж пӧртэм пумо ужъёсты вылаз басьтӥз. Удмуртъёслэн слётсы, улосвыл куспо усточи кар лагерь, «Ӝужась кизилиос» вожвылъяськон. Ижысь эм академиен но огкыл кутыны пӧрмиз. Башкириысь удмурт пиналъёсты целевой шуиськись амалъя дышетсконние басьтылӥзы. Галямшин — это пароль. Вань кабинетъёс усьтӥсько, и вань ужъёс ужасько. И вань кин ке но сыӵе специалист пуке, министр-а со, замез-а, кин ке со пуке. Куке шуиськод, вот, от имени это Галямшина, с Галямшиным работаем шуыса. И соослэн сразу бам вылазы уже пальпотыса, о, такой большой удмурт-а. Самый забитыйгес нация вал ни со, конечно. бигерез, вачак шуо вал, акай. Со сюлмо пушаз вал на весь. Обидно было. Астэ яратоно. Ещё раз пристепы басьтоно пиналъёсыз, чтобы соос валазы, что удмурт калык но со ик калык. Шудэ вань дыр, кытын ке но. Туннэ ӟечкылан но тазалык сӥзён кылъёс Ренат Биктимирович доры котькытысь вуо. Солы 70 арес. Табере соин лёгем сюрестӥ егитъёс мыно, кутскем ужзэ эшъёсыз азьланьто. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын адӟем карымон юалляськонын вормисьёсты сӥё-дано пусйизы. Вожвылъяськонэз «Мынам Удмуртие» радиоын ужасьёс радъязы. Туэ со ньылетӥзэ ортчиз. Вормисьёс сярысь таяз адӟытонамы. Адӟем карымон улосчиосмес шараян но соосты калыке поттон «Мынам Удмуртие» радиоысь журналистъёслэн ужазылэн валтӥсь малпанэз луэ. Пӧртэм удысъёсын быгатыса ужзэс нуисьёс туж трос. Устоосыз пӧлысь устооссэ куараоссэ сётыса быръизы шаерамы улӥсьёс. Наука, дышетон, тазалыкез утён номинациын кин кинэ азьпалтоз, берпуметӥ секундозь тодмо ӧй вал. Куара сётон сокем ӟырдыт вал, кык вормисьёс шараяськизы. Так гинэ кутскемын кадь потӥз вал. А сэре берло асьмеос но, кин ке но спортсмен бере, пуромим, озьы ик кутскимы, шӧдком, шӧдӥм туж умой эшъёсмы милемыз возё поддержать шуыса. Конкурентты кыӵе вал, Пётр Владимирович? Вормымон-а, вормонтэм-а кадь? Ну, зэмзэ но, нюръяськон зол мынӥз. Куара сётон ужпум. Ну, туж мур тау кареме потэ ваньмызлы, кин та ужрадэ пыриськиз. Гурт удысъя номинация шаерысьтымы кӧня ке гурт возёсъёслэн тӧрооссы ӵектэмын вал. Туннэ котькудзэс соосты данъяны луысал. Вормисьёс радэ потӥз Алнаш ёросысь кивалтӥсь. Шумпотыса лыдӟо али мон. Крылов Михаил Александрович. Та вормон Михаил Крылов понна шӧдтэк шорысь но мылкыдзэ бугыртымон луиз. Куштыре. Шумпотымон, конечно, что республикаын туж трос таӵе руководительёс, кудъёсыз мынэсьтым умой ужало. Соос но достойны но, вот кызьы луэ. Ну, значит, мынам шудэ вал дыр, может, таяз. Ну, кызьы шуод, азьланяз но ужан тыршом. Адӟем карымон юалляськон арлыдъя нокыӵе куронъёс уг пукты. Отын калыке потыны быгатэ егитэз но, арлыдоез но. Котькудзы но ог-огзылэсь адӟем карыны но быгато. Мылокыдо арлыдоос пӧлын Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья гуртысь Лидия Петрова но. Туж бадӟым тау, мынэсьтым пример басьтэ, пересь луыса но, пересь луыны ещё ке. Мон ачим 77 арес ини, но мылкыды мынам весь пинал. Адӟем карымон юалляськонын вормем улосчиосмылы сётэм данъет нокыӵе коньдон премиен но дуно кузьымен уг пусйиськы. Данэз — калыклэн быръемез. Мылкыд сётон со тужгес но дуно арбери, мынам малпамея. Учкисьёслэн, кылзӥсьёслэн куара сётонзы, матысь адямиослэн мылкыд сётэмзы — со тужгес но вылӥ дунъет, со выль азинсконъёс басьтыны эшшо но зол луонлык сётӥсь мар ке. Таӵе ужрад сюлэмез лӧпкытэ, визез эшшо визьмо каре. И сыӵе чебер, сомында тодмо адямиос. Адӟем карымон ужрадын 33 ӵектэм муртъёс пӧлысь данъямын 12-ез. Валентина Русаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Глазовысь егитъёс Удмуртилэсь данзэ ПФО-ын баскетболъя турнирын утёзы. Школа лигалэн чемпионатэзлэн улосвыл люкетэзлэн финалэз элькунлэн уйпал шоркараз ортчиз. Спортсменъёслы дурбасьтӥз элькун тӧро. Туэ элькунысь баскетбол шудонъя школа лига выль сямен ортче. Пиналъёслэсь мылкыдзэс пуромытон понна Удмуртие вуиз баскетболъя олимпи чемпионка Светлана Антипова. Со шаерамы Александр Бречалов ӧтемен вуиз. Соос пиналъёсын эшлыко матчын шудӥзы. Баскетболлэн легендаез умоен пусйиз асьме спортсменъёсмылэсь шудэмзэс, уката но паймыса вераз: Удмуртилэн тӧроез сяна, кивалтӥсьёс пӧлын баскетболэн шудӥсьёс ӧвӧл. ПФО-я ӵошатсконъёс Нижний Новгородын ортчозы. Огъя Россиез сярысь тодмо ӧвӧл на. Но ӵектон вань суперфиналъёсты пӧртэм улос-вылосъёсын ортчытъян сярысь. Оскон вань, соку ке но Удмуртие но вуоз шуыса. Однозначно есть желание, обязательно привезём. Начали с олимпийской чемпионки, с легенды Светланы Антиповой. Я думаю, Светлана посмотрела, как у нас всё организовано. И глава старался, чтобы привезли сюда финал. Мы очень хотим, Удмуртия — территория спорта, баскетбол очень популярный, и у нас и команда профессиональная есть, и 30, по-моему, 7 команд у нас участвовало в чемпионате КЭС Баскет. Это хороший результат. Глазкарын ортчем чемпионатын вормись луиз тямыс номеро гимназиысь команда. Со южтолэзь шорын ини ПФУ-ын нюръяськоз, нош кыкетӥ но куинетӥ интые потэмъёс Дэриос но Эграос Россия чемпионатлэсь финалзэ учкыны мынозы. Куасэн бызьылонъя дунневыл чемпионат бӧрсьы улосчимы Максим Вылегжанин бадӟым спортысь кошкыны чакла. Со сярысь спортсмен классика амалъя ӵошатсконъёс бере вераз. Толон Австриын куасэн бызьылӥсь пиосмуртъёс 15 иськемъёс куас сюрес вылын ӵошатскизы. Улосчимы Максим Вылегжанин старт бӧрсьы нырысь умой кошкиз, куинь кужмоос пӧлын бызиз. Но дистанцилэн кыкетӥ люкетаз ӝоглыксэ возьыны ӧз быгаты. Финише спортсмен 33-тӥ вуиз. Вылегжанин верамъя, таиз чемпионат со понна берпуметӥез. Сезонзэ Ослоын 50 иськемын ӵошатсконъёсын йылпумъяны чакла. Та дистанциын ик мон кутски, тужгес куать кужмоосыз пӧлын нырысьсэ шеди. Отын ик дунневыл кубок понна вожвылъяськонэз но йылпумъяло, вераз спортсмен. Туннэлы ваньмыз. Иворъёсын озьы ик тодматскыны быгатӥськоды Телекарта спутникысь, интернетысь, Яндекс, СПБ ТВ, Пирс но Винтера платформаосысь. Ӟеч луэ, ӟеч шутэтске.